Jadi hari ini semua anggota dewan bikin reses. Coba lihat di tulisan itu namanya apa? Reses. Arti reses berarti anggota dewan libur di kantor. Seng rapat, seng sidang lai. Tapi hari ini katong rapat deng sidang di masyarakat. Gitu ya. Bapak-bapak samua, su berapa kali ibu-ibu deng bapak-bapak baku dapa anggota dewan bagini? Ya? Baru sekali, baru kali ini. Deng Bapak Ucu sa, kalo anggota dewan lain balong. Jadi hari ini ada hadir beta punya pendamping dari kantor bagian sekretariat DPRD. Jadi semua anggota dewan didampingi oleh satu orang dari sekretariat. Namanya Eki. Eki tinggal di mana? Di Karang Panjang. Ya. Jadi, basudara samua yang ada di sini, beta ucap terima kasih sudah hadir bersama-sama deng katong, ya. Beta hanya minta doa saja. Bisa mendoakan beta ka seng? Bisa. Biar sehat-sehat, amin. Amin. Banya rejeki lai, amin. Amin, banya rejeki. Karena deng sehat, banya rejeki, katong bisa kasi manfaat par banya orang, ya. Iya. Di atas dengan masyarakat yang di bawah, ini supaya bisa mendekatkan Bapak dong deng masyarakat yang kecil to. Karena masyarakat kecil ini kalo biasanya istilahnya kalo orang su ada di atas, lupa masyarakat di bawah. Tapi katong di masyarakat di sini mengucapkan banyak terima kasih karena sudah ketiga kalinya Bapak kunjungi katong. Alhamdulillah, syukur. Katong seng minta apa-apa, tapi ini saja sudah merupakan suatu manfaat bagi katong masyarakat kecil to. Jadi, jangankan ini yang terakhir, tapi kalo katong boleh minta, berulang-ulang lah. Jangan sampe berulang-ulang terus-terus, tapi ya pendekatan Bapa lebih dekat deng katong. Katong pung permohonan apa-apa, Bapa bisa lia katong. Itu saja yang katong dari masyarakat kecil yang mengharap seperti itu, karena biasanya orang kalo su dudu di kursi tu, Pa, to, ya Allah, jangankan mau bilang kata datang seperti ini, dudu nae mobil saja lewat, su tutup pintu dari katong. Tapi katong di sini bersyukur karena Bapa sudah tiga kali kunjungi katong, katong banya-banya terima kasih, banya bersyukur. Mudah-mudahan Allah memberikan Bapa pung rejeki yang lebih banyak lagi. Allah memberikan Bapa punya rahmat, umur panjang, kesehatan, supaya Bapa bisa datang lagi lia katong di sini. Terima kasih, Bapa. Banyak-banyak. Coba, coba. Terima kasih.